bil haq. Ajak mengajak kepada kebaikan, ajak mengajak kepada kebenaran. Saling ajak mengajak kepada kebenaran, kebaikan. Kata ulama, Bapak Ibu sekalian, kita ni jangan baik sendiri, jangan soleh sendiri, jangan ke masjid sendiri, jangan nak masuk surga sendiri. Surga tu lapang. Jangan sendiri saja. Ajak yang lain, bawa yang lain, bujuk yang lain, untuk sama-sama taat pada Allah, sama-sama ke masjid berjemaah. Ajak sebanyak mungkin, ajak. Pak Haji sebagai apa? Saya kadis, Ustaz. Berapa ramai staf di bawah kadis? Ada 70 orang, Ustaz. Bawa 70 orang tu sama-sama taat kepada Allah. Bapak siapa? Saya RT, Ustaz. Berapa kakak di wilayah RT Bapak? Ada 200 kakak, Ustaz. Bawa 200 kakak tu sama-sama memakmurkan masjid. Setuju tak ni? Bukan ajak 200 kakak tu memilih partai tertentu, caleg tertentu. La haula wala quwata illa billah. Okey, bolehlah. Tapi jangan hanya itu saja kita buat. Ada lagi yang lebih besar. Apa dia? Bawalah warga kita sama-sama semakin taat pada Allah, dekat pada Allah, amal sunnah Rasulullah, datang ke rumah Allah, duduk di majlis-majlis ilmu, berjemaah ke masjid. Bawa. Wa tawasau bil haq. Jangan diam melihat maksiat, jangan diam, cakap. Apa kita jadi penakut ni? Apa kita jadi penakut? Dekat rumah kita ada tempat maksiat, di lingkungan kita ada tempat maksiat, semua diam, semua bisu. Apa jadi menakut? Dalam hati orang beriman, takutnya kepada siapa? Allah saja. Cakap je lah. Tapi cakap sesuai dengan adab, cakap dengan santun, dengan lembut. Bahkan dengan penguasa zalim pun kita suruh cakap. Tapi cakapnya macam mana? Cakap dengan adab, tidak mencaci maki. Ketika Nabi Musa AS diperintah oleh Allah untuk dakwah Fir'aun, kita tahu zalimnya Fir'aun macam mana. Bayi laki-laki lahir, bunuh. Tak mau taat, tak mau sembah dia, salib. Tangan kanan potong dengan kaki kiri, atau kaki kiri tangan kanan, bersilangan. Tahu dah macam mana zalimnya Fir'aun. Ketika Nabi Musa AS diperintah oleh Allah untuk pergi dakwah Fir'aun, laknatullah alaih, diberi adab kode etik dakwah oleh Allah Ta'ala. Wa qula lahu qawlan layyinan. Ucaplah perkataan yang lemah lembut kepada Fir'aun, wahai Musa. Kepada orang yang paling zalim saja masih lagi suruh cakap lemah lembut, apatah lagi kita sesama kita ni. Janganlah main kasar, main pancung-pancung saja. Engkau ni tak sembahyang kafir, engkau ni neraka. Janganlah begitu. Dengan saudara sesama muslim ni mestilah lembut. Jangan main kasar-kasar. Cakap jangan kasar, lembut. Lembut. Ini sedikit amal tak sama dengan kita, kita bid'ahkan, kita kafirkan, langsung kita ponis. Mana boleh begitu? Lembut. Dakwah Nabi lembut, santun. Apalagi kita orang Melayu. Apa ciri orang Melayu? Dengan budi bahasa, kelembutan, kesantunan. Ini ciri orang Melayu. Orang Minang pun sama, orang Jawa pun sama. Wa tawassaw bil haq. Ajak kepada kebenaran dengan lemah lembut, kasih sayang. Ajak saudara kita dengan apa? Mahabbah. Dengan rasa apa? Rasa kasih sayang, bukan dengan kebencian. Nampak preman-preman bertato belum solat, jangan pandang dengan kebencian, pandang dengan kasih sayang. Saya kadang suka dengan gaya Ustaz Ebit Liu yang di mana? Malaysia tu. Ketika dia datang Pekanbaru, dia pergi Jakarta, dia pergi mana-mana, sama pula dia buat. Jumpa anak-anak pang, apa dia buat? Dia caci maki anak pang? Tak, apa dia buat, Ustaz? Dia bujuk
disampaikan nasihat agama dengan lembut, dibuat ke toko, belikan baju yang bagus, belikan jubah, dia bagi duit, dia bagi makan. Dia pergi negara lain pun sama, di Malaysia pun dengan orang-orang Cina, dengan orang-orang India yang bukan Islam pun dia bagi duit, dia tolong. Yang tak ada kain dia bagi kain, yang tak ada rumah disewakan rumah. Masya Allah. Kenapa tidak kita buat begitu juga? Ya Pak Haji, kita keliling Pekanbaru ni, kita tengok mana orang-orang susah, mana anak-anak pang, mana anak-anak jalanan. Kita bawa mereka dengan kemampuan kita, keuangan kita, dengan kasih sayang. Serahkan kepada dinas sosial. Dah berapa lama dah tak selesai sama dinas sosial? Satpol PP, Dinas Perlindungan Anak tak selesai. Kita lah sama-sama, bukan hanya tanggungjawab dinas sosial saja, Dinas Perlindungan Anak saja, tidak. Kita sama-sama tanggungjawab. Bawa mereka pada agama. Terutama Bapak Ibu sekalian, anak-anak muda kita, generasi muda kita ni, kepada pengurus masjid, buatlah program untuk selamatkan generasi muda Islam ni. Kalau anak-anak muda, generasi muda Islam kita tidak bawa kepada agama, akan banyak nanti ahli-ahli batil untuk bawa mereka ke tempat-tempat batil, ke tempat-tempat maksiat. Menurut Pak Haji, sabu itu awalnya dijual ke digratiskan? Gratis. Dibagi dulu. Rokok, ingat dulu kita masa-masa kita dulu masih sekolah SMA, rokok tu dulu dijual ke atau dibagi gratis? Gratis, bagi sebatang, bagi sebatang. Sabu juga bagi sikit-sikit. Lama-lama candu. Anak-anak muda kita ni, kalau kita tidak garap, nanti digarap oleh yang lain. Bandar sabu garap mereka, bandar chip garap mereka. Boleh lagi? Boleh lagi? Ahli-ahli maksiat akan garap mereka, bawa mereka pada keburukan, kejahatan. Maka penting kita ahli-ahli masjid ni berfikir untuk bawa anak-anak muda ni ke masjid, supaya tidak dibawa ke tempat-tempat maksiat oleh ahli-ahli batil. Wa tawassaw bil haq, ajak mengajak. Selesai kan? Belum. Ada lagi yang keempat. Apa dia? Wa tawassaw bis sabr, ajak mengajak kepada kesabaran. Apapun kita buat, kita mesti lakukan dengan sabar. Dalam ayat yang lain, wa tawassaw bil haq wa tawassaw bil marhamah. Wa tawassaw bil marhamah, ajak mengajak kepada kasih sayang. Maka hadirin hadirat Bapak Ibu sekalian, kerana dunia ni tak lama, kita semua akan kembali kepada Allah. Supaya kita tidak rugi, jangan dunia kita rugi, di kubur kita rugi, di akhirat kita rugi, maka 4 perkara tadi kita jaga, kita sempurnakan dalam hidup kita. Pertama apa tadi? Betulkan iman, sempurnakan iman, kuatkan iman. Dan beriman kepada Allah bukan hanya musiman. Beramal soleh jangan musiman. Musim Ramadan, Allahu Akbar, kemana-mana bawa sarung, bawa kopiah. Masjid-masjid hidup. Selesai Ramadan, semua selesai pula. Kita berhajat pada Allah bukan bulan Ramadan saja. Kita taat Allah bukan Ramadan saja. Kita taat Allah 12 bulan, 24 jam. Setiap apapun keadaan, dalam keadaan kita taat pada Allah, bukan hanya bulan Ramadan. Syawal pun mutaat Allah juga. Selama kita hidup di dunia ni dalam keadaan taat pada Allah, itu yang betul. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. Ciri orang yang selamat, orang bertakwa, mereka istiqomah dalam amal. Iktikaf bulan Ramadan saja? Tidak. Selesai Ramadan pun kita tetap niat iktikaf di masjid. Kalau diumpamakan dalam teori bercinta, Pak, teori bercinta, iktikaf ni ini satu orang kekasih, dia ingin berlama-lama di rumah kekasih yang ia cintai. Inilah iktikaf.
Ada kekasih yang ingin sebentar di rumah kekasihnya? Ada. Ada Ustaz. Satu orang kekasih pasti ingin berlama-lama di rumah yang ia kasihi. Kalaulah betul kita ni cinta pada Allah, orang beriman asyaddu hubban lillah, sangat dalam cintanya kepada Allah. Cinta tertinggi orang beriman kepada Allah. Kalaulah betul cinta kita kepada Allah, pastilah kita ingin selalu berlama-lama di rumah kekasih kita. Di mana? Masjid. Ya Pak Haji. Pak Haji dulu waktu pengantin baru, ingat? Tak nak pisah. Kemana nak berdua? Kakak-kakak, ibu-ibu belakang dulu waktu pengantin baru begitu juga kan? Beda Ustaz, saya ni Siti Nurbaya dengan Datuk Maringgi Ustaz. Tak ada kebahagiaan. Ini kasus ni. Tapi normalnya orang bercinta pasti ingin berlama-lama di rumah kekasih dia. Pulang rindu balik lagi ke rumah kekasih. Masya Allah. Habis Ramadan nanti kita tetap menjadi ahli masjid, datang lagi ke rumah Allah, itikaf lagi di masjid. Iman, amal soleh, mengajak kepada kebaikan, kemudian mengajak kepada kesabaran. Kalau 4 perkara ini kita jaga, insya Allah dunia kita selamat, dalam keberkahan, mati kita, kubur kita jauh seluas mata memandang, kubur kita jadi taman-taman surga. Di akhirat di padang mahsyar terima catatan amal tangan sebelah kanan, melintasi sirat secepat kilat, dan insya Allah kita semua akan masuk surga tanpa hisab. Itulah cita-cita tertinggi orang beriman. Jangan sampai dikubur sangkut. Man rabbuka? La adri. Saya tak tahu. Selesailah kita nanti oleh malaikat. Jadilah kita seperti Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kata Nabi, Umar, besok dikubur kalau kamu ditanya oleh malaikat Munkar dan Nakir, siapa Tuhan kamu? Tuhan saya adalah Allah. Kemudian Umar, kamu tanya pula malaikat yang bertanya kepada kamu tu, Man rabbukuma? Siapa pula Tuhan kamu berdua? Kata malaikat Munkar Nakir, kita bertanya, kita kena tanya pula. Begitulah tahap iman orang-orang terdahulu. Kira-kira sudah sampai tahap tu belum kita ni? Jumpa pak polisi je takut. Razia polisi depan, menggigil lutut. Baru jumpa polisi. Macam mana jumpa malaikat Israel? Macam mana jumpa malaikat di kubur? Allahu Akbar. Maka sisa-sisa umur ni yang masih ada, ni mesti mau lama ke mau cepat ni meninggalkan dunia ni? Ustaz masih ingin lama ke mau cepat Ustaz? Sisa-sisa umur yang ada, gunakanlah sebaik-baiknya. Siapa sudah siap mati, yang bekalnya sudah berlebih, angkat tangan. Ustaz, saya ni insya-Allah Ustaz. Dah cukup dah Ustaz. Alhamdulillah. Semoga Allah Ta'ala istiqomahkan kita dalam amal, dalam perjuangan agama, semangat memakmurkan masjid. Kemudian kita sama-sama ajak sebanyak mungkin jiran tetangga kita, keluarga kita, orang kampung kita untuk sama-sama berjuang menghidupkan agama Allah, menegakkan agama Allah, melanjutkan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua wafat, meninggal dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam keadaan dapat mengucap kalimah La ilaha illallah. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.